Somebody wey dey drive, e no suppose dey drink anything alcohol. E no suppose, because at the end of the day, when you go don mess your brain off, at the last last, na wetin dey happen na be this one so. Hello guys, hi people, welcome back again to our Facebook page, our YouTube channel. If today na your first time wey you dey come across our YouTube channel, please don't forget to subscribe to this YouTube channel. Please give this video a thumbs up and also on that your notification bell so that anytime we upload a new video, you will be the first person to notify. Thank you as you do so. God bless you. So guys, let's dive into this matter right here and now. Now see these two people wey una dey see for this screen so. Something don happen like this. They don enter kpoto. RIP don enter. Na dem dey so. See, wetin I see, a lot of people, some people, they go dey drive, they go dey drink, which is not suppose. Anybody wey dey drive not suppose dey drink, because you know say fully well, alcohol no be something wey you go don drink am finish, carry car go dey drive. Something must happen, because you no dey come dey think straight. Everything about you na just high, high, high dey. Your brain just like this na e come be. E no come be like maybe you just wan, if you dey house drink, that one na normal thing. You fit do am, e no be problem. Wey you know fully well say maybe you no dey go out, you no dey go anywhere, that one is fine. No wey you know say you dey go somewhere, you go dey drink, drink finish now, go dey drive. What do you expect? My people, wetin happen to these two girls? Na we dey here to talk about. According to the news, the way we take see am, they say these two girls, they be friends. So normally weekend like this, they go dress and they just wan enjoy life small that weekend, you understand? This one, this very news, so na today, yesterday night na e happen, right? But na this morning they come bring the news to us for internet, we come see so. So they said that two people, these two girls, they come ready, say they wan go party, like clubbing things. So the two don dress finish, now they come come outside. Somebody wey drive them don drink. Na dey hear me so. As they go the party, they don even do their things, dance their dance, do anything wey they wan do for there. They come drink. These two girls drink. Somebody wey dey carry them is drink also. Can you imagine? You can imagine it. That one now come still drink. As they dey drive, they come house, na so gbo, before we know, na so we come dey hear say this one no dey, the other one no dey again. Why somebody wey e drive them, e no be RIP o, but people come dey, some people dey suspect, dey say maybe na for where they go, the club wey they go, na there they for use these two people, na there they for carry wetin they carry for them, wey they come be RIP. Me, I no know, because the way wey we take see am say na accident they see, na accident na these two people see, na they take kpai so be RIP so. So, but for that one wey people come dey like, you know, when something go don happen, this one go analyze am go here, the other one go analyze am go here, the other one go, especially people wey e no go for the right place, they no see the news the way, like where they for put am, where they put am, wey people for see am, they go wan analyze am, they no analyze am the way, exactly the way e take happen. So the way we take see am, this, they say these two people, they get accident, these two girls, because they go party, they go club for night. As they go, na this one, na wetin happen. So accident na they get, na these two people come kpai the same day. Can you imagine? Always dey, me, I no understand whereby some people now go dey, even na talk say somebody dey drive, you see say that person sef dey speed dey go, you get right to tell the person say no. You get right to tell the person say, "Abeg o, calm down." If maybe now because say, okay, drink don dey inside, you no go come hear that one o. You go dey high am because e brain na high this thing e come dey. E just wan dey ball, e dey dance, dey do everything inside. At the end of the day, e no go know when e go take go hit wetin e hit so. Hit another car when e RIP come take come so. I feel for these two people, anyway, because I feel for the family mostly, because those one, dem no send a message. At the end of the day, dem come find out say two people, the two friends, dem just go at the same day. This is sad. May their soul rest in perfect peace anyway. I pray God Almighty give this family encouragement, give them heart to bear the loss. Na wetin we see, my people, na we dey here o. I say make I bring the news to una, make una still listen, make una still see. Anybody wey drink, you know say you drink. See, forget anything driving, abeg, abeg. Forget it. Forget it o. If e don happen, e don happen like this. No reverse. Dem no dey reverse anybody come back again. E don finish. Anyway, see you all guys in our next video. Please don't forget to share this video, give this video a thumbs up. Please subscribe to this YouTube channel. As you do so, God Almighty will bless you. Bye, guys.